Arkanor bútore Rohingya koumore din bodin zulumot mazé cíkar raikké Mog koum edde ar military miliyóre. Mozlum Rohingya koum ókkole dua gorér tarár zulumottún ar basibállai. Zalem ókkole hámica zulum gorí aiyér Rohingya koumore ettorfiya kúni hamala. Busidongore Mog ókkolor kobza mazé anonor baade ehónor wottót mazé Mondu ziyán asé, yíanoreyó Mogor ar kobzat mazé goríballai Mog ókkole dine edde ar larái gorér Rohingyar fara zaiyóre. No honót asé, endilla Theram ókkolot, Nemre ókkolot zaiyóre larái gorér de no. Rohingya fara ókkolot mazé kaba loi loiyóre Rohingya koumore ar kúni hamala gorér hoódde jinis yíanor dase zanai aiyér koumi fonnar bourot. Rohingya koum e ottó ibát mazé setom óiye zalem ókkole zulum goitté goitté Rohingya koume buzí faijjé dé ki añáráre kiyólla engori Mog edde ar military miliyóre ettorfiya kúni hamala gorí farer hoiyóre sinta edde fikir gorónor baade nizor koumor fuain ókkole, nizor koum ókkolor ar murubbi ókkol, mastor sáf ókkol, moloi sáf ókkole nizor koumor fuain ókkolore dini cíkkata ókkol, Islami cíkkata ókkol dedde endilla uggúa video Báicon Sóror zobinottún uçí aiccé. Onorá dekíban ek kalasor uggúa Báicon Sóror video onorár muúntun pec gorí dí. Hóboror muth hotá. Rohingya koumore din bodin ar Bormar Mog koum edde ar military ye kúni hamala gorát asé. Rohingya koumore tará uñíjjar bútore zeén niki kurasso bañdí raké héndilla bañdí rakíyore Rohingya koumor uore ektorfiya kúni hamala gorát asé. Rohingya koume dhoilla bodhoilla bahana ókkol ektiyar gorí dóti tarár zulumottún basitó saádde dóti gileyó Rohingya koumore honó rasta loiyóre tará basibállai nodor buli hoiyóre Arkanor bútottún hoi aiyér dé yíanoré añára zani. Dec bidecót asé dé Rohingyar maa bóinain ókkol ar mastor sáf moloi sáf ókkole mosollat mazé fori dua gorér nizor koumollai. Nizor koumore Arkanor bútore beca beci zulum gorédde héndilla Hoiya Siri hoi ziyán fara asé, ziyánore niki ehón dudu balossór golit félaiye zaga yíanot mazé beca beci Rohingya koumor aij foijjonto soóde óite gele háñddi edde ar lac ókkolore lot fa za. Kintu Mog ókkolor zoriya Arkanot mazé hái maribállai honó ekkán rasta no far buli hoiyóre Arkanor bútottún Rohingya musolman ókkole koumi fonnar bourot mazé zanaiyé. Butidong ziyán town asé, yíanoré Mog ókkolore defelonor baade military government e ehónor wottót mazé ziyán ekkán Mondu hoiyóre sina za, Mondut mazé bad baki kessú Rohingya ókkol asé dé, únoreyó furai felaibálla buliyóre dhoilla bodhoilla kaharwai ókkol, bahana ókkolore ektiyar gorér. Endilla zeén niki Nemre zaiyóre larái no gorér, Theramot zaiyóre larái no gorér, Kinteng ókkolot zaiyóre larái no gorér, úde larái gorédde Rohingya koumor fara ókkolot mazé kaba loi loiyóre añára larái gorír hoi laráir bahana diyóre Rohingya koumore Arkanor zobinottún át duwaibállai kucíc gorédde yíanoreyó koumi fonnar bourot mazé zanaiyér. Añárar lidar ókkolottún, añárar activist ókkolottún jinis inor uore sinta edde fikir goron sa. Añára zodi sinta edde fikir no gorí dé óite gele nizor koumore basaibálla buliyóre nizor koum ar beci lamba cómoi no tákibo Arkanor bútore en hoiyóre nizor koumor muúntun zahér gorédde yíanoré añára fúni fari. Dec bidecór cómac ókkole Rohingyar lidar ar activist ókkol miliyóre nizor koumore kiyólla engori Bormar government e héndilla thaim thaim dóri zulum gorí farer, Bormar zalem ókkolor zulumottún basibállai Rohingya koume dhoilla bodhoilla bahana ókkol ektiyar goilleyó honó surote zalem ókkolor zulumottún basa ar no za. Sinta edde fikir goitté goitté murubbi ókkole research goríyore tuwai lot faiyé dé Rohingya koumor language ore duniyaittún mithai félai faijjé dé hétolla buliyóre honó uggúa koumore zodi hótom gorí félaito mone hoódde óite gele koum íbattún ziín niki identity ókkol asé, endilla elóm ókkol asé, foriso ókkol asé, iínoré duniyaittún mithai faijjé dé óite gele koum íbare furaite beci asan torika loiyóre koum íbare furai fare dé yíanoré dase murubbi ókkole buzí faijjé. Murubbi ókkole tuwaite tuwaite nizor koumor furana zubanore abar ani diyé muúntun nize, nizorár koumor, nizorár báiyain ókkole foriyóre zuban loiyóre kessú faida hásil gorí Allah edde Allah Rosule hoiyé dé jinis ín bozin soli duniyai edde aherot duní jahanot mazé kamiyabi óibolla buliyóre nizor koumor muúntun abar language ore ani diyé. Añárar báiyain ókkole ar bóinain ókkole, mastor sáf ókkol ar moloi sáf ókkolor language ore foredde, añárar zubanore foredde, héttu bútore uggúa video re onor muúntun pec goijjum. Ze video mazé onorá dekíballa boibálla seat no táke dé óite gileyó, héndilla tará logo ókkol eribálla zodi dhebal no táke dé óite gileyó, thiañrat mazé gañta diyóre diyó, tará hondilla duk mehénnot gorí nizor zubanore dam di, nizor koumore namore basai rakíballa duniyait mazé kucíc gorér hoódde onorá yíanoré dekíban. Ze honó báiyottún ar ze honó bóinottún maána thiañ foicá sára fonná foribálla mone hoódde óite gele añára screen ot di dé nombor un loi taalukot gorí fonná foribálla hissá loi faribán. Ze honó zagat mazé mottob ar private center ókkolor mazé foraibálla mastor edde kitabor zoruri óide óite gele koumi fonnar bout hoóde báiye nizor koumollai Báicon Sóror zobinot foijjonto Bangladecór ziín niki refugee camp asé, iínot mazé foraibálla kitab edde mastor ókkol onorá fai zaiba goi. Di dé screen or mazé nombor un loiyóre taalukot gorón. Tóile aiyí age añára video sai félai. Aziya 22 tarík, 6 mac, 2024, Báicon Sór, class 1, zennó ek kelasor fuain asé. Aziya kurbanor fore abar tarár sébok cúru óiye. Te aziya dóra, forafori cúru óiye dé eriya. Sai fora sai.